Dihangodd Bessie o'r fferm oherwydd roedd ei ffrindiau yn gas iddi hi. Dihangodd trwy'r clawdd i ryw hen dŷ llawn zombies ond doedd hi ddim yn gwybod 'ny. Bessie bach, be sy'n bod? Mae 'na fwy o fwy o zombies yn dod. Ac yna cafodd y fuwch fach ei heintio. Gath y zombies a hi nôl i'r fferm yn chantio. Sgwrna beth dyn ni 'di ffindo, sgwrna beth dyn ni 'di ffindo. Beth sy'n nawr yw arweinydd yr unig fuwch zombi sy'n 41. Felly gwnaeth y penderfyniad i greu fwy o wartheg zombies yn y byd. A maen nhw gyd yn chwarae ymdroed, sef bêl-droed gyda ymennydd. Ond does dim golgeidwad, achos o gwartheg gallu gwisgo menig. Bessie! Bessie, be ti'n neud? Fi yw'r ffarmwr!